Le temps présent, par M. Joseph Lafichard, de plusieurs académies. 1775. Dans un coin de mes bois, loin du bruit des cités, mes tablettes en main, j'étais tenté d'écrire, en vers assez commun, d'utile vérité, qu'à Paris on condamne, ou dont on aime à rire. De nos pédants fourrés, j'esquissais la satire. Lorsque je vis de loin des filles, des garçons, des vieillards, des enfants qui dansaient aux chansons. Au transport du plaisir, ils se livraient en proie. J'étais presque joyeux de leur bruyante joie. J'en demandai la cause. Un d'eux me répondit: nous sommes tous heureux à ce qu'on nous a dit. Mais heureux, c'est un grand mot. Il est vrai que peut-être, par vos travaux constants, vous méritez de l'être. Virgile et Saint-Lambert ont quelquefois vanté, à Mécène, à Beauvau, votre félicité. Mais ce sont entre nous des discours de poètes, de douces fictions, d'élégantes sornettes. Leurs vers étaient heureux, et vous ne l'étiez pas. Le bonheur nous appelle et fuit devant nos pas. Sous le dais, sous le chaume, il trompe notre vie. C'est en vain qu'on a dit en pleine académie: Choiseul est agricole et Voltaire est fermier. L'art qui nourrit le monde est un méchant métier. Laissons là ce Choiseul si grand, si magnanime, ce Voltaire mourant qui radote et qui rime, qu'un fripon persécute et qui dans son hameau rit encore des frérons au bord de son tombeau. Songez à vous, amis, contemplez les misères qu'accumulent sur vous des brigands mercenaires, subalternes tyrans munis d'un parchemin, ravissant les épis qu'a semé votre main, vous traînant au cachot, à la rame, au corvée, tandis que de leurs pleurs vos femmes abreuvées pressent en vain vos fils mourants entre leurs bras. Travaillez, succombez, invoquez le trépas, mourrez sur un fumier, le seul bien qui vous reste. Ou, si vous survivez à cet état funeste, sous l'horrible débris de vos toits écrasés, sans vêtements, sans pain, dansez, si vous l'osez. À peine je parlais, 1000 voix éclatèrent. Jusqu'au bord étranger, les échos répétèrent: ce temps affreux n'est plus, on a brisé nos fers. Justement étonné de ces nouveaux concerts, quel Hercule, disais-je, a fait ce grand ouvrage? Quel Dieu vous a sauvé? On répond: c'est un sage, un sage. Ah, juste ciel, à ce nom je frémis. Un sage, il est perdu, c'en est fait, mes amis. Ne les voyez-vous pas, ces monstres scolastiques, ces partisans grossiers des erreurs tyranniques, ces superstitieux qu'on vit dans tous les temps, c'est vrai qui les irrite, ennemis si constants, rassemblant leur poison dont leur troupe est pourvue. Socrate est seul contre eux, et je crains la ciguë. Dans mon profond chagrin, je restais éperdu. Je plaignais le génie, et surtout la vertu. Ariston, mon ami, survint dans mes bocages, que j'avais attristé par ses sombres images. Où connaît Ariston, ces philosophes humains, dédaignant les grandeurs qui lui tendaient la main, de la vérité simple, ami noble et fidèle. Son esprit réuni Euclide des Fontenelles. Il rendit le courage à mon cœur affligé. Ne vois-tu pas, dit-il, que le siècle est changé? Va, de vaines terreurs ne doivent point abattre. Quand un Sully renaît, espère un Henri IV. Ce propos ranima mes esprits languissants. La gaieté renoua le fil de mes vieux ans. Et, revenant chez moi, je repris mes tablettes pour écrire à loisir ces rimes indiscrètes.